Hais muaj pom. Vim koj yog tus Tswv ntawm kev hlub, koj kev hlub ib ntev kuj ib tag. Tsis paub tag, 20 txhiab mas ib npog hmoob nkaus, ib npog kuv nkag. Zaum no kuv lub kuv mus pw 60 txhiab a. Kuv lub ob npog tib puv, ob npog, tib lais, yog qhov puv kiag tus qab hlau lawm. Peb lais, tib lais os. Hnub kuv muab 50 txhiab rau pov yuav tau ob npog los. Txawm nqa hlau puv nqa hlau mas, puv nqa hlau los tsis tau puv pem los, puv nqa hlau saum toj me me ntag. Ces ua tij lauj kaub los los. Tus lauj kaub no tsis muab tsis hauv li, cov lauj kaub lawv hu nqaij xwb. Ib kaub nqaij puv nkaus. Txawj pais nram no ne. Tseem ib lauj kaub no tseem kib, kib hauv lauj kaub nram no ne. Ib pawg nqaij lam ntsev, peb tau noj. Pais hnyuv no peb tseem tas lawv mas ntim. Mas ntim mov nplawm mas noj qab tiag os. Ob yam hnyuv tab lawv coj tes tuav na. No tuav tus npua loj, tus npua loj tshaj plaws. Tus npua muaj ib puas ntau kiv na. Kiv tseem yog tseem tseem npua Hmoob yug tau 6 xyoo tuaj os, tus npua Hmoob no. 6 xyoo tuaj kaum ntev them. Kaum ntev ntag, kaum npua kaum na. Noj peb caug na. Anv tes cai muab tau nrog peb noj na. Kaub nqaij loj tshaj plaws no. Kaub no mas yog nqaij hau na. Kaub no nqaij hau na. Cov pob txha na. Kaub pob txha na. Pem no mas hnub ua teb mas yeej tau, tau noj nawb. Xyaw paj tsawb xyaw zaub tej ntawd nawb. Tsis yoos lawm xwb. Los tshuab ntau thiab, tshuab ntau thiab. Tshuab ntau thiab, tshuab ntau thiab. Txhob yig yig, nim no txhob yig yig, yig mas tsis tau. Tau noj nyiaj YouTube tom ntej no ces. Peb tseem, peb khiav peb a. Los tseem kawg nawb. Los cov los laub ntej mus nrad ntag ho. Kev tus tau, ob tug. Peb tab tom noj peb caug nawb, los kawg nawb. Peb caug los noj tsis yam li. Noj tau, noj plaub caug nawb. Qeeb mas thaum lub tsiab koj los txog koj yeej nws rau mas lub koj los pem kiab los txog nyuam qhuav tag tsis tau tag nees txheeb. Los cuav. Tag nrho tej zaum yeej muab phaj txaus tuaj. Tab cov los ntxhais xau xau no laus qhov muaj pom kev. Nyias nej tsam cov laus yam peb no nej saib kiag khoom muaj ob teg tsoov, nej ib tshav kub yam yog nej tsam cov tsev tuaj nej nce tim tej ua cov pom huab. Ntshe ib qhov muag huab ntawm na. Qhov luag cov no twb saib mas ntxhais laus mas tej yuav tsis pom kev tiag. Muab saib saib niag tsis pom tiag cov no. Lub maiv no. Tab niag tsis siav sab nqaij tsaug tsis paub lawm. Tab yog tsis siav no yeej ib nyuag mov li ntag lawm. Tsis tshua ntxhib. Qhov kom muab haus ib chim no tau kab. Qhov uas nej muab ua rau tom nej na.